Ma che era una bomba? Quel culo di fuori! Che scherzo! Che scherzo! Che scherzo! Aia! Ma ti metto il buon b... Ma che è il buon b... Ma che è il buon b... Ti devo affogare lì dentro! Ma non lo finisce più... Ma che è il buon b... Che è il buon b... Di testa ora! Di testa ora! Ciao! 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 Sì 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 Ragazzi non facciamo scherzi Lasciatemi qua Sì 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 Sì